Saya kandang di pagi hari, alhamdulillah ada telur menetas guys. Jadi ini adalah cangkang telur yang menetas nih, seperti ini ya. Alhamdulillah ini kita punya paut baru, mudah-mudahan nanti lolos seleksi alam. Dan ini adalah induk babuan, jadi bukan telur aslinya ya. Kita kemarin kasih telur dari indukan lain. Nah, mudah-mudahan kedepannya juga lebih baik lagi untuk merawat anaknya, karena kemarin historinya itu dia ngerawat 1-2 anak, tapi ini kita coba kita kasih 3 telur sekaligus ya. Mudah-mudahan nanti juga gemati sama anakannya. Oke, terima kasih.